Oborwaire bwa cancer negati ya marwaire aboirekerage korende barororo barwanira oborwaire oboiga goikabanyare koba bakobugwa nakiye kogera nakorire taro yane korwa ase omochio Nairobi goika chinsemo chia matongo eyo gotoka imeye kerenyo ase nkumirana no Muswati Josephine uyo nyare koba gakorwanya oborwaire o Josephine baba biore bia mono kige bia mono ase gotwari gati bia mono sana baba so gotwariganya nabo gotebe murigiriri bwansokerere tari aona kyukurukwa ngai kuiburetu na kiwakinete gocha gocherinde tumanyerero ni ngoto gwataso morobiri bo moinore samare tankuru Josephine mara ibondarinde site gotoka Matembe Matembe ward Kemera ward nasoma tenga class 8 nikaenda Keumbu na Masago nasoma secondary ngakora kurororo kaenda Katrain youth protect kutoka Nyaore after that nikaba married ndio wa trinity abase polytechnic na trinity tailoring and dressmaking na nilifanya na art science hiyo kama craft kwanya gukora gasi gose na kiafta yasenye nje gutaka na temete kuri garigereria abantu bagankonya nkanya konya kubasonera cyanga muna repair lakini yasenye nje gutaka tinjeti konyara na ni machine yani iyo ndanyare gushaka business yani ngarabona senye nje nande yo gutaka bwari ngobo ngase family yaitu nkaba married earlier konya tinjeti kugendera rende gwe konya rekaria yani natakirete ko ukuburi ngangenda kugendera amasomo njikuburi crafting njigosomera grade 1 and 2 sasa na grade 3 tutaraso asubuguma bwa nyoma na kibuguma bwa rengekero kwa rengo mwana kera na rengo mwana na utu abato bakongo tsobocha senje ya bible baito tuarenga biskeboka normal itari ya biske mna bako ba separated abaiske bara bible baino abaiske barenga mwarenga se family no wate moibere abaiske boka tuarenga abaiske saba mumura tarengo no yo ai no yo karenga njendo mwisiko gatano se family yetu wana mugakina tugakina no bokongorose maifata kanda kanyomo mukungo kabere sasa mate bona buchakira bugima bukotiki mboko bwaso munyino yo manene otabwate bana bamura ingi gyagera nyomo mukungo kabere asinge nje mama tanyorte bamura okay wana muyo kabere bayo tabona na bwato mumura oyo ni atachite konyara bamura bange bakagendera no muri ubugima bokomu na kanya strain uroche mara togende school to baseru okay gatoka abandi mbara batakora school asenye nje yo botaka igo gotabanga kubatkana na mamumi no kutanyora abana bamura tatume na kanyoma ekini kiro kenna giya changi tuguma wena bokongake bokongama kurobona ona kigwa akarwa sweta senyome me akerenga kwari karna sweta asenyome iyo na batemia kene kesana yarenga kama miaka 18 hivi konya tendeka no 20 no kusama kwane na samete bwangu asenye nje nani kubwati imonti abana baminto kurumaega bonega tukabona senye nje na ruzi no bugima bona no an option yani bugima boyo guchimoto ngarbaga kitigansoke nakibona umera ntino musacho yo no lako yane garinge ko kora garinge kisi nyegitari oringe natumira ni muntu narundi gete ankonya komokorere gas ya nyumba anyumba natumira ni wachaka na kimoga na kibono mwachagita no muntu okore gas ya nyumba nere no munyagitari aringe school konya that time tara aliko nere ni student ya ringe asinge nje na ringe bona manya na ringe konya tuma genda orete gete no rojo bomidi muntu okobate twisted genda reta gete na reta na ikia na ndigo wika na ndo gote bitoigweti kwa togonyeru ngagenda bona nkabumire kero baringe kuru school
cheta attachment no tuomeranete igasi ya nyombe miakirenge kwanya korete usama tukangana nake nanye korte for 2 years yani emu yani yarenge kinkonyora chibesichiria nkore nguri machine yane nchakero obogima but one of us mbwaringe okore mbwaringe goisanoro che my mom natagete no neritaringe biye umubiro ye nabate pressure abana baminto mbaro babiri kurumaega one abana baminta abanda abantu kutika chiskuru bagenda chinsoro one nchinkara yekomi kidogo nana kora form 4 kidogo nkagenda oborerio nkanya go train ndi nana ko form 4 monta kangira ikasi yani kangira nyaora amenyete nyaore akambike youth polytechnic ndara kororo na negerite nga training akora nari narutonga sobore asenye nchono eni ngentonge nange gukora keto kobera se aso bogimogo chikonyana ndipo bobo kongumo agante bigenda kwanyore besa wakanira ababanda abake barengiye school primary bana gwatebire nga ekero kwanyana to musacho yo bado no mwanafunzi orenge naye no gasi ya nyomba kware gukora na kibono mwachari to bogimo senye nchoyiga no mwanafunzi na erende taringo kugotari bogimo boro buyasore obimo bware itwa yani kartu mirantenere yani ni viro mundora or nalivyo mundora oteine kyukuru kwa nini nona orore kantumno muntu sandikete nche na bonde iga igwa sende school no anje to nyoma boganja toganchira na rento ukanyinga yako ukanyoma mwanafunzi mwanafunzi arengi kunyatara kora school no na kimwari go survive rende keraro mwanafunzi manya nende kameki ninche naringe kogera o na mwakere atabuati na nyenkende nende na rusike nende na mwa ikware ko rusi gwatigire gasi ya nyomba kindatiga nilikuwa nagenderera Nigendo ngere ntaranyoraga wigo mwamenyanite ayona ukumware ngo bosani kore gasi ya nyomba kinde gasi ya nyomba nere karu mwanafunzi ndi mwaka kigose ndi bona mwaro chengatika mumenyamo tuamenyete nere 2000 yani 1999 bono konyokore skuru ndi moko ngya komenyamo konya tarako na kibugima bano bwarenga se nyoma bono rende kwanyomira no munyaruko mokeno irende no mwanafunzi no bokongo bwarenge igo ya bidete bona nkisi yarenge gusoma igabidi akandeta abona akoleta risaba sasa yakagenda vya school munachi gukora kanyarutigaire nyakemeke akore change akagenda akakera na akore akaenda Kericho akaliko Kericho akakorora akanyagokororo akabona rierio during classes na rietetu akaba disturbed abo Kericho na kibona itetu ni orete mwana no mutanga ni 2000 monene na bete for almost 4 years tabati mwana akerna chiko nyoro mwana mutanga ni yari 2000 kumbe shide ya chagite kare ye prest ye ntintamanya tutarekeraga bwase prest kana gani koramanya ubugimo bubono bwawo no musacho bono na gwakwanire nga okonyomire okoreterenga oiraniro ukiro kore school akera kore school akaenda Kericho baada kenda Kericho agutikankaga agantikankaga ogumwana gwatebire mwaka 2000 kwanyora kurwa buna kibugimo bwarenge gwatebire ukire Kericho na ndonyo itirwororo ekubugima gatia no bokongo bwarenge senge njuma ete matenero no musigisi orenge sasa bono musigisi tarenge wanja kekera kanya namenyire for so long ubugima bwikabo konge bakuboringa tubwa turikonyara mwana abono michandano yatokete nga omwana tubwa tibana nini musikunda aranga seri ku so iga okonya kuragira abosa nini kwa ruseti gosoga kora lakini mugakone tarenge akabate bino yone na ndinje na munyomete mutiga sinya sara nchiko mwairo mwana akareke amwairo ona bana mbarenganya saa chitaga usena baro batatu lakini bari distance so kwa sababu abara beske babe mumuroyo one gendukire kwa nanga kero musacha riri nini election ya 2017
2007 nanyorete nini naitetu kara tukunera ngenseme yake na ki yanyarikanita twarenge that time nje narenge twarenge kama Kericho keroriri during classes abasigisi bataka bakamuita nje ngatama ko alia akatega ororo tukirindera no musigisi wanyako baburi mamu mabo no musigisi nere musigisi tubamenyeta ama bona kero ririe kwende riria aringe nyagitari konyaruri kirwe nyagitari Kericho abasigisi bakamuita bakumutebina ngikiagerete konywa mugusi abasigisi babure toko nyona na ndi siri sobo no gaiga mamu maboro musigisi takinyere no mugusi tato mabo no mugusi no gaiga so bakamuita bakamusari yani mutuka ba affected alatora chinafsi chese kasari akaparalyzed sasa wantu chitu kugendera na negas abo no bugima bwasagite bono gokonya ko Pruebono na ngete chitu kugendera akagweni butazi ko babuya bono to kwenda kubari barwairi naye gokorete kurwarite to yani mentally taribuya bona agachaka gocha nenda kana kuba maruoro takanya kunywa maruo ni tachitu kuebeka buya kyagerega sero rodi yakoreki ya erire tumunya gitari to gukurwari barwiri naye kurwari kureri bona nari 2000 mwana wa makamanya yote 2013 na yete ndire classes nende yabete kidogo hivi na baraba kama chaba nandi bakaita musacho bakamoita nande ngiba kumuitira kachirika ngane ngiaza gukora no musigisi achieta onaende aga iga to chingusi nende bona agachikochega no machego urenge kidogo nende agaitwa pona kaba yani bona nari bona bamo mise pepi njerete yento ngeyara gokoni bono na chitaka bwana gose nake gochakira no achagite kurwara tachitu kwa babuya bona ngokunyara renge gwekora kende nge yarenge gwekora that's why I'm to amenyeta saba na bamwe bari bari sondo arenge como konya sa biamo nasoge osokunya gututebia senjire ngabune abugima bwabo na ena ki twira na sense mu bugima bwabo ubugima bwane bona kwanyorira abana gocha musacho urwarire tochakira bona kurwa bwekera kwa manyeto urwarire naki kwa tegeti that nene bone ya bitireti ni chenarenge muna umugaka nendo mwangine abana nabasoma togocha ninjiri tegemea uriabo nasana nkonya kino mungani narenge kidogo na korte NGO ya World Vision kidogo nero yanga assist kumwana mannaga koresko skuru narenge gutarira abantu chinyomba gokarake kuba sibichinda maguru kuba somi gure ya heri nkagendera bano nkabwata yani ndikira nkonya nkagendera gokarake contrain abantu aba World Vision na kongira na kongakana kuba baby nigase ya for long wakorete yo na korete for 6 years umwana obono monere ngara mwana no manno kuri fonfo uyo kabira nera na cha kuri pisia uyo gatatu nero uri grade 6 kurwa bone nsema yawe yo bugini nsema yanyu yo bugima na tagite kurwara 2013 ekera na nyorto mwana moke nari breast ya tagite kurite problem kurkarina kaibura lakini narenge kuyugo bano utara bono na kiki nataka to otubeke bia watebire nga 2013 nari kwangete kurwara na kikwangete kuigwa ukamagwacha kumenga no batemecha umachando ya breast ekera na musigo oroberu bukarete problem okonyara buko itara maber tutara iki musigo utara ikachingaki oino mwana ukarenga oino mwana ogatatu oibo mweri oyomoke Bono nkera maybe ni kawaida ni change to chine chinyaruka na tanganite
ni change bono ngano no mumuro baro bono kaira neche ne change e change ite ko ba change isenginjuru wandieta up to the last minute umwana ka tuchina miaka 2013 akagonga 2014 2015 agonga to almost 3 years lakini robero mwana itaringa koreke taringe kuanza korogonga korowangi gotioka usukanya ro astarikira ekero bono nachiko ko train ko tebi bugoro ye kwendo muswati kita alinge gotosomi goro ya breast cancer ngagenda ngatiki gintiki dibringa mbona ye angakia kwana ekigumike kiama chikorete ebi chamuno robero robo ekero bono gwatebire eri bono gwate kwa ibiro omwana kero kwa ibiro omwana bado toramanya gusino gwate shida ya breast cancer tuchite nyagitari tinchite nyagitari ekero wakurumana kikwara wakora waringe guitira amabere kero guitira amabere bono ndwaringe kondom bono nkairanga ni change ya mtoto ni change yo mwana omwana omung'aunda anyo bono ngitagina kuburinga kwanyoro mwana nagente koko ngatari koko nkuru iga urugaro rwarete twego setio ende nyagitari ukumirende ngiatari koko ngero robera rukondoma igento ntegoserete asengenjo na yetenga maybe ne kawaida mwana na bakwangu muntu naro kogonge mwana robera oromo njengaira mipiro kare gotioka nakibano kware korokora nari kumita amabera arunguru arenga oro aya ukabano karo wachite nyagitari ekero na tiketi omwana robere bono nirua bete mwas for long mwana wa emiakerengago amagonge to almost 3 years yore merete robero yone karo kwa mutiki ekero na mutiki naribono rwachagite kwengusa yani rugachaka koira na ime kuko chibona lingo itirwarenga mabere ndwaringe koiguguru bono rukachaka kwengusa bono rugachaka kori kuchima amaita winye virus cancer ni virus bono gachaka koria ga virus karibono kuchima bono rukangya gusira bono rukangya gusira one kero twachite gusanga kwirende ina buswati bande muswati ndo tusomete obate breast cancer nkanyore stage yako explain about your robero twabwikanire ne sainire muberone twachakira kuri ngongero yachakira kugenda ine nkagenda nkamuburi aki taibo ngwasomi pati manje ndigereri yani ni kabopen kumubona manje usondigereri oyo agandebi onye kore wiri na bongorora mswati yo akaligereri karora ustuke okurigereri tuoka tarakora kende tugetu no muntu ngwasomi obwate urwari obwenire mone kerastuka ngamuburi na kiwastuka igagangani yaya ina ngo advice yokareke ndo pimu so ende nyagitari nari eriyo bone ntikinga tiki dipuri ani kero kwa rengereiri rugachaka bono kondoma rokoroma bururu ngagenda na gitari nari nachiteka nkaeresera uyu kero kwenda nyagitari na kibono bago okay ogotebiri kurugunga igwate abagwachita abasare kwa abasare kubasomese matongo ugachaka na kigwate beti abantu ngatebyo mugakoyo agantebi no yayo norobere sunomon turusibon konyorere n'umunyagitari lakini bono muna bete disturbed ana hacha kire ntomete yarengeni ninji bono ni mweresa taruchi nimba ngakora bubona rina chitengarwa na yaye genteke kyamere lakini ngansaka korabuka ikintu kyamege tibono ngaba was yani ngachaka koba yani ngiya kama mafuta ni ndagera ni nkoraki yani sura teyo Biamano. Josephine gusaba ora abwateraga bwe break yakego. Bogo chatogendre bono tutebinga karo gwachite nyagitari. Kwanyoro musubati uri kuri matongo gari ogotebiringa yaya. Obwenere togende okore rubori ngori gweme. Togocha no togochakiraga bwe ndo twerese gocha na kisabari yawe yabeire. Mwanchu murigereria mbiamono sana second asoko gendera gutubwati asomo ruberi bwo mwinere. Dara kero tore na omusubati okro ku Josephine uyo nyare ko baga konyora obokongo bwa kanza.
kwira na tore erina nyako baga gotwerera chinjira anyarire ko baga kumanya nenjira agendrete komenya kwikabono iga are asare gendra gutubwate gwetera Facebook na boigo chinsemo chose chemetandao nigo gotonyora buna Ensoko TV umuroberi no moinore. Eye ni Ensoko TV, uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Je, unakusudia kuandaa sherehe itakayosalia katika mioyo ya watu kama kumbukumbu daima? J&Java tupo kwa ajili yako. Tunabadili kila tukio la furaha, fahari na ubora usiopimika. Tunatoa huduma mbalimbali kama vile viti vya kila aina, mimbari au meza za kuvutia, hema za kisasa, mapambo ya kuvutia, taa za kila aina, upishi wa vyakula vitamu, vioo vya kisasa, zulia za kila aina, mfumo wa matangazo kwa umma yani PA system, miongoni mwa huduma nyingi kwa bei rafiki. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika ofisi zetu zilizopo katika jiji kuu la Nairobi katika maeneo ya maonyesho. Ukiwa mjini Kisii, tunapatikana katika eneo la Mwembe kwenye jengo la Isena White House, au unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0790820710 au tuandikie barua pepe kupitia anwani sales@jnjava.co.ke. J&Java, kila tukio lina hadithi, tuandike pamoja. Harusi gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya. Ninchuwenyorera spare part chie chinguru. Sungusya Electronics boigo nkoros tule chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemega. Tuline sabyo wakole talentambe gucha kuligie byombo bunebe. Tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gusa twakirisi mese namba 0784884484
Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru ang'enaye. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Bea mono kigima omurigereria bwensoko asogochora guturigereria nyoranga umuroberi no mwinori ugugochera kira ritko ria Jumatano chinsa 2 cia butuko ritko ria rero ni gotore no muganito bwe ritko uyo gendete gotosemia na bwe gutumanyia okubwatikana no mwinori oye buna anyarete ko bagakumanya ng'ana bwatoboroire bwa kanza chinchera gose bitambo kerubire imugetie gwikira bono iga anyarire ko baga komenya gose gwikira bono iga are asare. Josephine, karibu naende. Asante mama. Nyirete kere twari kwenda umutimoko utwanyara ko bagwateba ng'akaro gwachite gari nyagitari matongo ukaumirana no musubati uri ure gosomia ukamutebi ng'a mwancho ndigereri agakurigereria kera kurigereria agagotebi ng'a nere buya ogenda okorera uboringori bwoime wono gwatebigwe ugaika nyumba ugatebi musacha agateba ng'a bado arata minute lakini ukaimuka igitambukire bono yokwenda nyagitari tuchakire gwansira bwe sabari ina kianyarete ko bagekoba Safari na bayaringe safari tari nkena ndi tari nene lakini niri na tebetinya saenga ya mono asengenjo na manyirenga ntachagitie safari ya sobwango bore mono guchire kondetero bokong ekero ne gitase nyumba yane na temete gukwana no mugakone lakini tairete gento kere muna ndai yani irete ni gento kere raisi agatebini kawaita yabangina konya gotebanga mara hapa wana mbaigwete bobe lakini nja sengenjo na yete ko ba musubati yangirite ko baga kongigiri na gontebinga bintu kendi yonse gutoka so mubere ngeriye kiya nkaire step yo gutaka kugenda nchikomanya inkikere asoro bero rwane amotukare ngakwirete tutebana muna kwarure nyagitari gari goikire nyombo gokotebi ngagenda upimu ngwa stugetae na kiantebi gosenaki na bogo stuka sengenjo kansa ni enkongwere kiagera banta bagotebane kero watware kansa is a death sentence ukunugo ugukwa wono nastugete kiagera no inerbi kesteria anya astugete usarigerere tina korora igana bona akagerete ngo ororire ngane rekorte nere ndiete patie kero ne getege uroche kweresa monta tari awe atama itinga ya kuiguro na yigwete bororo nilichukua almost 2 months ko take step kwenda gupimwa kegendrete kondoma kingendrete kusoroteka nikikula ndagira tiri koreki tirigo soa singinjo nimesongwa na mawazo ni kansa gosekare batie kero na irete bona ngaira ngatigante kiste ngaira ngaenda saba iburi bane abaiburi na baro na bastu gitinki kuri omwana uyu bona gendete kore ayoka asinginjo bona gendete kirike gendete konya ko nyunyunta kya gendete konya kuria nyameyo no robero na andete ni kero nkororigereri urogendete konya gokea kigendete konya kuri kuchimero engonkere gendete konya gokea kero na igete ngagenda nyagitari ngenda nkaresa my mom kamtete ngenda nyagitari tinganjira ntiku pokuno mama gateba maybe ne rigumba lakini nkamukani sana kamtema umunyagitari umuswati uyo tusoma ti umunyagitari na muruyete akane kitimba sekonyenyi tigangende yinkonyora umunyagitari beka koreke andigere kana chite first time ya ringi nyagitari ya Oasis nganyaro umunyagitari ororo nkamweresera nkarutu 1000 akandigere nkuno kurigere gwoka karandigere agantebi endo 14000 usupime biopsy lakini wakore munambwa mbwangu ngamte umunyagitari nchino muntu mutaka
ingonyora 14,000 daktari akanteyo chikase tu kwa sababu gego chiko stage chembe iona nde 14,000 ichina bo chitumeka kwa enu na ndiyo na bochi gutoko koreki enu na unya gitali hotete agante bigenda chapto utafute pesa mapema labda ikitu itira koreki igumunya gitali kera kurigirite nena baote ana hotete kanza gusa hotete ara hotete ndio 14,000 sasa kuyusiwe biopsy yo biopsy ndio itaonyesha kama ni kansa ama sio kansa kwa sababu mimi sifanye nini timanyeti unless ya pimirwero lakini warabumba maito lakini wako so kulige na bana na mama ite kansa konya ikwende ya chakira kwa dark green nipple nchobone yandiete ya ndiete kuruguru iga yandiete kurunse ikagendera ku musoro berori kuchima wone kana chitegeyo bakachanga na hoteti bakachanga abana bamito bakachanga bakatebonye kansa ali stage na bakoreki na bakowena una stenkana 14,000 ngagenda ngapimo kana pimetu nikitari na baire tenga kikonta ibinanka kansa asenge nje baire tabanta banga bagostuka bakoreki bakwa amatukangana naki mu kwaganyita machiyo for 21 days yone 3 weeks mwenye gitari bona agakurangira usa akandangiria akarangira niwe my sister nare ngororo agarasi nyugo totebya singe njabanda akupatebya umuntu ustuko endo chikoreki endo ugire ka usokoreki lakini nchete kusabanya sana nikuwa naomba Mungu mtasema Mungu hata kama nitora nichue ni nini yenye nanikula nikikendiyete yani nilikuwa nataka nitarajie ni ugonjwa gani wandiire ni bubweni one kerto chikonyora munyagitari gabwite ngangusto kandi ahobwa gontebi akairo ni most 1 week andangeri ongambia okuya ontebi gendo ochoche mambi nande kwanda nande nacha mambi one keragusa gontebi agantebi ninko gotebi kansa nkobenere hasta higher stage ya tuge kanire kansa okorteke kansa obwate nande treka stage imbe igere stage 2 ngamtebi na tebi mbya mana singincho na manyire ya korteke kendiete nira nira sanga mbya mana singincho na manyire na ya ristuka asingincho koira nira ngambya mono na manyire oburire korteke bondiete na ndenkingo chikurwali agante kurobu utachawa hospitali mbi nikatari ibere agante Eldoret ama Nairobi nyeroke ya mtunja pata sani Eldoret kiagira kuchaka cancer treatment toko bato tolia sokorara ngenda ngamutebya kandikira lerube ngagenda kaende Eldoret kero neke Eldoret nebaragwa baguchaka fresh biopsy ni nani but bono mbari kuchutumika pesa nyingi bagantebinkana cha NHIF NHIF nero ya batumigite kumpima chitest ni nani nganyoranga yasaire no muya mbachakire na chakire kemo minus corruption na ndingo teya bantone kero kuibure mubwateri ibumbarende yonse waseke ko mikendi yonse mubero taguteki bwango ko koreki konyagoke kuna kunyemeyo bakanyora nektari bakanyora ntitinkorteki tinda kunigo kendi yonse ni ile biopsy peke yake ilitolewa na ndibono kansa teri gosuka itara koreki itara kunigo moyo bana kero rivina banyora tenga ya nebono no ile sticket yabo konyatera samba to other parts bakakore kwerende bagante you start from chemo arafu ndio ogenda kuchukua operation na kuchukua radio start with operation igaiga bone safari ya yani ya operation how long ko ireto gacha ukakorero almost 1 year kaire na chete 9 sessions 8 chakemo kama utakorerwa operation kama utakwenda radio
during radio operation surgery tu bakurusiti orobera barusiti yons asingin chuba chitukuru kuru treat mbata kitukuru mbata kitukuru treat tarore gusindo pariki gusindo respond rosire igenteki gesire lakini bakanyora stiri gegokea kigendete gokea orobera rugendete gokea igabiti nkoreki ndusio kurabana kitu yenye rinikaria into yankomerete mono nkemo after kwa kore surgery hapana ni start from kemo from kemo I started from kemo kero na kore tu kemo intangani unaambiwa kemo is live and dead na kero kubituru irio gori igwita all cells cio mubiri kinga ya mwili ya korapi itu kingorwire mutwe katebi gugo iritoka ibichari vina bugate lakini ndio yamerire ya maboko na maguru etu kinjare ngopi totally but now niko na nywele mpaka yenye ngomina kiagerekera etu kia gwete gotonya kemo ni mbaya what situation bata nai lakini ukagana na roho ngatoboa lakini lazima ukubali usipokubali kanza kiagira watu waringi na barokutia wa almost 15 people they back with the ones ngatigara na udisha na bakwita nzekera bagendete kemo na wakufikia iti operation lakini mimi nilikuwa natoboa nilianza ya kwanza ikamaliza nywele ya pili kuna vidore hakuna kitu kwa kichwa hakuna hii inatoa kila yani kurusi yani tukiende yonse romobere ekurusi oro marioga yo akorega sia kurusi opikiagira turi kutwara kinga ya mwili nonye agwita all cells of the body ya korapi ngatoboa ya ntangani ya kabere ntangani abutwarenga na karupu kandi ntangani bagakuba bakagenda re process na abandi bagaike ya kane bagakwa nererembe cinga kore ya kane ya gatano abandi bagasirira abo abandi bagakora kemopi bakamanya go lakini mimi nilengangana naye na nilikuwa mtu wa maombi sana Wono kera wakura kemo gakora surgery nakora surgery na ndio gachaka another treatment ikuruku radiotherapy na hiyo inachukua pesa hata hiyo yote inachukua pesa lakini Mungu alinifungulia njia na chetenga changirudimo na Citizen TV nilichangia WhatsApp watu wengine walichangia kuna wengine walikuwa na Jehova mtu ananipea NHIF kitambo ilikuwa inafanya inatoka inakuwa exhausted unasimama na hiyo tuteke ilio tenene sasa mtu naro kwa fanda acha tu nimsaidie kidogo wengine walikuwa wananisaidia up to now wana kero gwa kure radiotherapy ana kebanya gitari ba gotebete response iningi ya renge Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. We need also that money to be increased to 30,000. Aboro kiaba Junior Secondary School kogosereri omugiro onye serikali tegwikirania mageni abo. To pay a fine of Kenya shillings 1 million. Abarwaneri bikirgo ky'obubunge bwa Kasipul gwa kwa ebaini ye milioni yemo. Laki motigo mwago yaku akwe ataragamba. Campaign bosibwa bochorio bokeko bwata inse ekerenyo. Eye Nensoko TV Uboroso community yangu ilikuwa strong sikukuwa na yani tinabwate burwire bundi bwensi yani ilikuwa napigana na hii kansa peke yake nonga kubanga achitika guchanda kuba ndi arenge gonchanda ikiagera na sabite nyasaye ngamu nyasaye aki onye narwara kansa tigebe kansa yoka tikubana bari aringe gochera kini si immunity yani fire nilikuwa na
omba Mungu alikuwa ananipitishia makubandi kaira na bwate sukari na bwate pressure na bwate no improve marwira ndons no bube kana ringe kupigana na babo. Ona ni miaka irenga kurokora radiotherapy na kurire miaka kurungora chaka from Kemo na kuruma kwa ino Yosta. Na radiotherapy tangu malize sasa uanze kutumia madawa peke yake? Ni tangu nimalize radiotherapy nimemaliza 3 years sasa. Utumia mariogo na kieba nyagitari bago tebi bona kero kutumia mariogo amariogo haya ngotumika for 10 years na hiyo ndio sasa inaitwa oral chemo nereko na yani ngomenyera nero mpaka 10 years. After 10 years you are free? I'm free. Kero nkwenda clinic ose nake clinic na bone na rinko ande clinic Nairobi. After 3 months ngatakira 2 months ngamentu ngaika 3 months sai ngogenda twice a year Nairobi lakini every month naenda ngakisi for the check up. Okay. The progress is good. Biamana Josephine bona ngobori ngetambukiro kikwirire bona erende na kwabere umurwaire buborere wa cancer na nyasa kurwanereire gwikabano kitambukiro kikwirire gucyase ya matego tane igitambukiro ngore gucyasa baminto mbaro konyaro umuntu abate cancer ire area stage asenge njo umuntu atamanyiti cancer abwate omenya ni kegomyekyo ngo teke kitambukiro yo gotebya abantu abande babwate umuchando muno yone useba batamanyiti gusimba bwate umuchando uyu bategerera no ni chiredi chinde ngurasoma chire umuntu kwara igune gentekekero umuberone neki kwarage kuna ko igune genteke neki yakine nkebwene tikobo umuberone watiki action yere bwango before cancer tarachi gusamba naboko nyora cancer naboko nyatari cancer lakini onyore cancer area cancer niko kubwena lakini uchigotika paka ike stage 3 stage 4 igeko tokonyara kuweneka igokonyare yachire yasamba iroro bate body igongura taruri gwatebya barwate nkora tarandi nabonega nkora agenda ndi nanyora abantu bara anda kemu nanyora abantu ngostuka bare ukere tukiyaruru mutu kwanyora umuntu ostukire tikagenda abendete ku survive kwanyara okure asenge nje tukiyayege yatonyire kurumutu stress ya makire obei okure tariburuhire buri bwa moita asenge njo astuka kwanyara okorire okure ngore minda abaminto ekera nanyorira umuntu osonyore ngana bwate cancer ye ngomutebinde nenche na itrite process ye naboko wena ekera wakorire kwanchiranire ngano okorire onye bwate muno for example konyara umuntu abwate kusona buraire we HIV o bwanga wancherana na nakorite narwarite anywa mario bonne nche ngosomia abantu abaminto ngakera kwanyorekani na kwanyorire cancer ancherana ande chaka kunywa mario yabo kwatia masalts utasa naboko bwena muna nabo nyari ko bagingo bwena abantu nabange na nyari ko bagingo somi ikera na nyoriro umuntu abwate cancer ngochande nararangiri guchikisi igari ya cancer oncologist na konya baminto na bakora counseling ba nyara ko ba kore ba survive yagero umuntu nara goteba I cannot survive the cancer batekera nyorire na engine survive it na wambia nywere etukina bego kore na bekomera kero ya kore ekero ya rure ne na marioga aya na marioga korusi na ndekero yo kwa kurire marioga ngokorere ngomerere na berori modern dukubata ibimeye yane njakorteki ya merete na inde mai banko minande na ye yaona be okoreki na be komera igota kurusi hope okwe biyamana sana baba semi bwa bana gucyase abantu bakurugete somurgerere banso komboro byo baba semi bane nkonyara ko bagingo tebya saba TV ituma nyare ko mokoreta munyare ko bomogo chini abantu abange asaba abantu bari banyare ko baba go survive basomi abande ngakera umuntu arwarire cancer tariero omoerio we obogima yukani nandi naboko nyara ko bago kokoreki bo survive nende go komenya lakini igenteke nene ngeringa TV ye enyare ko bage gosomi abantu baito mono enyare ko bage ko baelimishanga abantu ngo wena bare cancer is not a death sentence muso kyoko seto karanga biyongego kurwa megeria yo
megento kiagertenga ng'a gusomia abantu ase ng'encho nanyorete ng'a ani nche nabwenire ekero nabwenire goikana nche nyore bari baminto bari bande bakurusi hope mbao moyo ng'a ekero kwarwarire kansa tariero moerio bwobogima bwao bono egento kiang'usete nkaranga isari konyara egroup nasomia abantu earlier stage nigo okobwena before itaraika stage 4 onyora mpaka stage 3 nabo okoewa maria gokoreki obwene eki munene nche giankorekanete oyo ntebe kionsometi igekagera bono nenche omong'uso oyo okaba nenche nchi gokonya abande munene nche oria akoreteki ankonyete Josephine nche ngori swali watebire ng'alia stage iranyarekana omorigereri narore stage 4 na kiero komo obosemi bore egento ngomutebina egento ndakonye oyo ore stage 4 nabo okonyora ore stage 4 but we have what types of cancers ngo bado stage 4 bado nabo okobwana utapona depending on which type of cancer you have kero kendo omorigereri bwensoko narororo okwebori bori ng'a aragani gokorigia osena kiara akonyore erindo chikurwa obosemi abandu barakonyaba babwate chi foundation aragani na kiara akonyore erindo chikurwa obosemi ase abantu bari babwate obokongu buno inimbwate esimi nigo nkorwe namba yesimi egerekero muntu ndi kwensiara ntake gusabwate muruiro oyo obwate obokongu muno bwa cancer nimbwate namba yesimi ndanyara kobaginkoba nabo bakong'akera am free nabo ngochanja gokonya muruiro oyo mukore counseling through bakonyara kurwase namba yane yesimi nabo kobaye namba enamba yesimi yane nigere 07 27 82 77 58 erorera namba yane yesimi mbairorere nigere 07 27 82 77 58 toteba no omuntu aragana gwakera ninga none trukola ngera red igekoreterie tari kurukunga Josephine Mwara ndari norangerigu ase anywhere in this country naboko genda ore specific ya yangu siaoka hapana mimi nonye nindangerugu nonye Nkericho nindangerugu nonye Nairobi nindangerugu nonye Uganda nindangerugu nonye Tanzania nabonko enda gokonya abantu baitu bora mpore kwerende mbuya mono sana sogochora gusanga naito asante sana mbuya mono sana omurigerere bwensoka sogochora gusanga mo naito asomoroberi bo mwinere ritkoria rera kratwanyare ko batogusanga no yo minto Josephine onyare ko bagago twerera ichinjira ao bunanyarete ko bagagwepukana kurwa ase oboroire bwa kanza ringana rin mwamu ase omoinori bwe ritkoria rero oboroire bwa kanza tari omoeri bwobogima egente kenno murigereria esoki okorera uboringori erindo nyare ko bagokonyora obobwenya ikera naringe process ya cancer na warte bichara bichara bibi kurbianspi karbianspi ikarupi nandi bigase bire bimwamuti binga biribirire chita na magorobo bichara bya magorobo napake bya magorobo kaptuna ombira koreki ombira merobya ni tukigo ya ruite yonspio moto patina umegona minute atanyusa na konya tencha abandi mbare komera chiga ya tiga ya mera yani ebi nikitrate biginga lakini nje sasa no muya Eye Nensoko TV Oboroso